Karbi Anglong pen di Mahasawara Paramana Banki Article 244A henlo. Bonta bangso Article 244A banki India Constitution along tok dak puwai pitsitami date pikija tumabangki nangki pachun pipede jok Karbi Anglong lapen di Mahasawara tumabangki kedam tang ningkan thom kebrener ke pen chahang bomlo. Bangso hemprek ke hang pen jok heme jangre non puan taki donang atumta dolo. Lapen hemprek ajoini pen areng ki sudunang kok non puanta choklem thekte chodam thekte atumta dolo. Lason thotsi bangso Article 244A nang pachun pivek nang jipura puthot kadhaskom KSA KARSA Karbia Dorbar Karbia Riso Dorbar Tiva Dorbar lapen hamphang so atum New Delhi rongsopi jantar mantar along kachesong damji aphan puthot barthu tanglo. Kiram tang parokresir kebra trok aningkan pen nang chisong bom wang bom si non arta ningkan thom kebra sir keb an pleng tanglo. La so joini kiram tang Congress ai kachari bomahud phong ni an minister level chingki ponlong lo. La pen non BJP government pen ta phurun hini angdeng anabange secretariat level chingki ponlong tanglo pusi than pon. Autonomous state ke hang ji pan India constitutional ketok tu purpuria teng kan itu autonomous state nang dia pan Delhi dhana dia pan itu mdang non ili tumalang kese do karbi darbar do karbi riso darbar do karbi swarlami do tiwa darbar do ako puja do akola sanata tim karbi anglong atum do lason sini tum chilang tendang do laposi kaya sanata apni to non winter season da dhana do dang pulo akola kami claim along milu tuma dog train ke dam dog plane ke dam tado pen lahya kami claim pen la Karbi Anglong CM Dr. Tulirang na hansar nangrab dun pik pen ajak sini tum dam lo las alang lipan churulo Ponta kopia potsi Karbi Anglong lapen di Mahasawara dakar I hemprek kelong le regma pulote MoU lapen MoS kachitok detta isilo MoU pen MoS kachitok dun dera jok hemprek abang gilong le dedlo Jong si MoU pen MoS chetokte asonte Karbi Anglong la pen di Mahasawara dakar I Article 244A mate hemprek long etpo pusi Delhi arong sopi barbia prang phirangkia amailong kadhaskom amaipu Ajit Timung pen ningje pon. Ben response ke mi bongo ale pangcheng ke mat halo pulonte ate Congress government uta two time minister level talk dolo lake Prime Minister Rajiv Gandhi hulo akolo BJP uta two time minister secretary level talk dolo lake utul biari Bajpayee hulo la pena sarata piloma pita na tuma kamta pachoko pulo sita ningtu galam chipulote nangko ili tuma bong si mau ta si kuri dat amat hala ha Telangana apine state ke to melong ke long na piuni lu pukolo ako na pita MoS si kuri de mat Telangana utana piuni pukolo na si ati mera bangke eli tono chipulote chisor sarang na ti si kuntung te seta ki chok che ba piloma heng no bangke li tu mitang long nang liro mau la pen MoS le si kuri rete autonomous set bang long etlo busini to apeng bang disaster. News report KTV News. No,